Oke, sahabat Zodiac Nyes, jumpa lagi dengan saya. Di video ini saya akan mengecek spool atau dinamo pengering dinamo mesin cuci. Ya, seperti ini dinamo mesin cuci bagian pengering. Kita lihat ini nyala atau tidak, atau caranya untuk mengecek atau mencoba dengan menggunakan kapasitor seperti ini. Jangan langsung dicolokkan ke AC atau ke listrik, cuma bisa dengung ya, seperti ini. Kita sambungkan yang kabel warna hitam dari dinamo atau spool ini kita langsung hubungkan saja ke AC. Yang warna lainnya kita hubungkan ke kapasitor. Seperti ini. Kita membutuhkan satu alat lagi supaya lebih efisien, yaitu kabel seperti ini. Disambungkan saja, sahabat Zodiac Nyes. Ke salah satu kapasitor, dan yang satunya lagi yang kabel warna hitam kita langsungkan saja ke AC. Ya, seperti ini. Kalau mau mencoba spool pengering mesin cuci atau bagian mencuci sama saja. Ini sudah mantap. Mudah sekali, jangan langsung dicolokkan tapi menggunakan kapasitor. Kita tes lagi yang satunya. Ini sudah bagus karena masih baru. Kita tes yang satunya, ini juga sama saja menggunakan kapasitor. Kabel yang warna hitam ini langsung ke AC. Kita cek lagi, jangan sampai gandeng ya sahabat Zodiac. Ya, ini juga nyala bagus. Oke, demikianlah, sampai jumpa di video selanjutnya.